Maka kita sebelum datang kematian, matinya datang dadakan, siapin dari sekarang apa? Amal kebaikan-kebaikan kita. Orang mati bukan bawa amal. Kalau bawa amal mah enak, Bang, yang cakep-cakep aja kita bawa, kita pilihin, yang jelek kita tinggal. Tuh kalau bawa. Tapi kalau diikutin amal, yang jelek ngikut, yang bagus pun ngikut. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua, nyakitin semua, nyakitin semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah. Halo, tes. Bassnya turunin, bass, bass. Mana tukangnya? Sound agak dipanjerin kali ini. Tes satu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim ala hadzal nabiyil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Aw kama qala aidan fi ayatin ukhra, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sadaqallahul aliyyul azim. Hadratil mukarramin, segenap para guru, para orang tua, para asatidzah, dan segenap para tokoh masyarakat yang hadir pada kesempatan malam ini, di antaranya yang mulia guru-guru kita Al-Mukarram Sahibul Fadilah Al-Walid Kiai Haji Muhammad Nasir. Kita doakan beliau agar senantiasa Allah berikan sehat wal afiyah, Allah berikan kekuatan kesabaran dalam membimbing kita, ilmu-ilmu beliau senantiasa bermanfaat buat kita semua. Segenap guru yang lainnya, ada akhina Al-Mukarram Ustaz Kiai Haji Nur Anwar Amin LC, guru kita Al-Mukarram Ustaz Haji Abdul Ghafur Rauf MPDI, Al-Mukarram Ustaz Haji Munzir Tamam Nur, guru kita Al-Mukarram Ustaz Haji Imam Mahmudin, Ustaz Haji Fatullah, Al-Mukarram akhina Ustaz Kiai Haji Aang Kunaifi Sopri SPDI, Al-Mukarram Ustaz Haji Haril Jamil, Al-Mukarram Ustaz Haji Ahmad Sayuti Murik, Al-Mukarram Ustaz Haji Abdul Razak, Ustaz Haji Taufikur Rahman MPD, dan Ustaz Haji Rafiuddin Hasan, segenap keluarga besar dari Bapak apa sih? Bapak Haji Hasan, Bapak Haji Hasan, almarhumah Nya Hajar Royani binti Kong Haji Abdan, dan segenap guru-guru yang lainnya nggak kesebut namanya, mohon maaf karena segini doang catatannya, nggak ada lagi. Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin dan hadirat yang insya Allah hadir dan kumpul kita malam ini dalam rangka melaksanakan Pembacaan doa khusus untuk almarhum wal magfurlah almarhumah Ibu Hajah Royani binti Kong Haji Abdan di hari ke-40 harinya beliau. Mudah-mudahan iringan doa kita semua, apa yang kita baca dari mulai pembacaan suratul Fatihah, pembacaan surah Yasin, zikir, tahlil dan tahmid, khatmul Quran, dan serta pembacaan sebagian riwayat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta doa-doa yang kita panjatkan pada kesempatan malam ini, beliau almarhumah senantiasa Allah ampuni dosa kesalahannya, Allah terima segala amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya menjadi taman dari taman syurganya Allah Subhanahu wa taala. Dan segenap para almarhumin wal marhumat yang kita kirimkan doa pula malam ini, beliau senantiasa dijadikan alam kuburnya menjadi raudhah min riyadil jinan. Amin ya rabbal. Para bapak, para guru, hadirin, hadirat, jamaah yang berbahagia. Malam ini kita doain almarhumahnya Hajah Royani. 40 hari yang lalu beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap orang yang meninggal dunia disebut telah meninggal dunia Pulan bin Pulan, telah berpulang ke rahmatullah Pulan bin Pulan. Almarhumahnya Hajar Royani 40 hari udah ninggalin kita. Maka beliau yang sudah meninggalkan kita, kita yang masih hidup nyebutnya mati. Nya Hajah Royani mati. Kata siapa? Kata yang hidup. Padahal beliau almarhumah cuma ngalamin pindah. Ustadz kok ngomongnya pakai mati? Emang mati kan kasar banget itu, gitu bahasa. Oh, kasar itu mati. Di mana-mana meninggal. Emang mati itu boleh ngomong mati karena emang berasal dari bahasa Arab. Karena udah kontrak kita, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Nggak ada wa mahyaya wa ma meninggal. Jadi almarhumah nih udah meninggal dunia, telah berpulang ke rahmatullah. Maka disebut di situ, kita garis bawahi, telah pulang. Berarti almarhumah udah pulang, pulang dari dunia menuju kehidupan alam barzah. Ini mah bukan ceramah ini, Bang, kita kongko aja ini mah. Ya, saya mah sini banyak kiai mulu, nggak ceramah ini. Ah, saya mah ya elah, namanya juga gabus damen. Tuh. Oh, kocolan berarti. Mencirit dah. Nih. Jadi almarhumah ini udah ninggalin kita. Berarti beliau telah pulang ke rahmatullah. Ngomongin pulang, hakikatnya enak. Orang pulang. Mana buktinya? Dulu zaman kita sekolah, Bang, ada guru galak banget. Pelajarannya kita kagak demen. Gurunya kagak datang pas pelajaran dia. Diumumin sama kepala sekolah, anak-anak, berhubung gurunya nggak datang, anak-anak boleh pulang. Girang banget, Bang, kita. Lompat dari atas meja, manggul kempek. Ngerti kempek? Kenapa? Girang karena boleh pulang. Ngomongin pulang enak. Pulang haji, sebenarnya ngomongin pulang haji enak. Udah ngelaksanain tawaf wada di sono, kebayang deh tuh. Apa yang kebayang? Genteng rumah kita. Udah kebayang pengen pulang, pulang haji disambut saudara keluarga. Masya Allah, luar biasa girangnya. Kenapa? Selamat pulang pergi berangkat haji. Pulang enak, girang. Lebaran kita pulang, pulang apa? Pulang mudik, pulang kampung. Kalau pulang kampung boleh, mudik nggak boleh. Tuh kata dia. Ini orang pinteran dia. Kalau kita kan sama aja kali ya. Kalau temen dia melain pulang kampung sama mudik, kata dia sama. Kalau kita makan lain ya. Kalau kata dia lain, kalau kita kan sama ya. Pinteran dia. Iya, pinteran dia. Pulang mudik. Pulang mudik. Kenapa? Kebayang udah itu. Bagaimana suasana kampung enak, masih zaman kita kecil, pulang kampung, lebaran di kampung, ketemu keluarga. Makanya dibela-belain pulang kampung. Walaupun PPKM, pulang juga. Makanya Ramadan tahun kemarin Ramadan istimewa. Pintu surga dibuka, pintu perbatasan ditutup. Lah, nyeplos juga, Bang, lewat CBL. Naik motor nyeplos, Bu, pinggiran terus sampai nyebrang tuh Batu Jaya, terus tembus Kurawang sono. Mana naik motor Mio, mudik pakai Mio. Mio kan joknya pendek, sambung pakai papan tumpuk tiga dua, nyampe Brebes tuh. Kenapa pulang mudik enak, ketemu sama keluarga? Setelah kita acara 40 hari di rumah almarhumah hanya Hajar Royani, kita semua bakal pulang. Pulang kemana? Pulang ke rumah masing-masing. Enak gak? Enak, bau besek. Enak. Setelah kita tinggal di dunia ini, kita bakal pulang kemana? Pulang ke rahmatullah, ke alam barzah. Enak, Bang. Nah, lu ini kata enak, takut besok. Lempengan ini ngomong enak merada berat di hati, ada yang ganjel. Apa yang ganjel? Bekal belum cukup. Itu yang bikin ganjel. Kalau kita udah bekal cukup, insya Allah. Makanya nih malam kita lagi ngumpulin bekal buat oleh-oleh. Berangkat kemana? Berangkat ke alam selanjutnya. Berangkat juga kagak ada bekal, namanya nekat. Yang namanya di perjalanan banyak pemeriksaan. Saudara berangkat juga dari ujung Malang ke Surabaya, kagak bawa ongkos, duit kagak, makanan kagak, jalan aja ngayap. Itu pasti sengsara di jalan. Ngapa? Kebelangsak. Banyak pemeriksaan. Oleh sekarang pemeriksaan vaksin. Wah, mana aja make vaksin, sertifikat. Udah vaksin guru? Udah, guru Munsir udah vaksin, guru ngoplek udah, guru mah wajib vaksin. Saya udah 3 guru, 3 kali saya vaksin, campak, cacar, sama polio. Itu bukan vaksin itu ya. Iya, orang kuru. Aduh, ya Allah. Jadi berangkat juga kagak ada bekal, pemeriksaan banyak di jalan, sampai belum tentu ya enggak, sengsara di jalanan. Kenapa? Karena bekal. Makanya kita yang lagi masih hidup nih ngomongin bekal, kita ke bekal kumpulin. Jadi sekarang lagi ngumpulin bekal nih, Bang, biar banyak bekal kita. Ngapa? Nggak selamanya. Dunia kan cuma transit. Terminal nih, terminal ini yang namanya terminal nggak boleh lama-lama. Orang kalau di terminal nggak lama-lama. Mau ngapain di terminal? Mau dagang asongan? Terminal nggak pernah lama. Makanya kita bakal dipindahin lagi. Sebelum tinggalnya kita di Jumalang, tinggalkan jauh mana? Alam arwah. Ruh diciptakan oleh Allah, jasad belum diciptain, ruh manusia sudah diciptakan oleh Allah. Maka ruh manusia nih kita semua ditanya oleh Allah, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna, apakah kalian mengakui bahwa aku ini Tuhan kamu? Maka ruh manusia menjawab, bala syahidna ya Rob, kami bersaksi engkau Tuhan kami. Artinya apa? Kita sudah tekan kontrak di hadapan Allah di alam arwah. Udah ada tekan kontrak perjanjian di hadapan Allah, tertanda Ustadz Aang. Ada tekan kontrak, materainya 10.000, 6.000 nggak zaman guru yang laku. Semua kita tekan kontrak di hadapan Allah, nggak kekal di alam arwah, dipindahin lagi sama Allah alam arham, alam kandungan emak. Berapa lama di situ? Ada yang tinggal di perut emak kita 7 bulan. Maka orang lahiran 7 bulan tuh umur usianya tua udah tuh kandungan 7 bulan. Naik 8 bulan balik muda lagi, naik 9 bulan balik tua lagi. Jadi umur 7 bulan bukan prematur lahir. 4 bulan 10 hari aja udah hidup kita dalam perut, nendang-nendang kencang banget. Mana tendangannya kencang, emak nyampe kewalahan. Tendangan Cristiano Ronaldo, mantan pemain Real Madrid yang nomor punggung 7, pindah ke Juventus, sekarang pindah lagi ke MU, Manchester United. Hah? Lu boleh ngapalin, Bang. Tuh. Kencang tendangan, emak keseksa. Nyundul-nyundul tuh bocah, ada sundulannya kencang. Kayak sundulan Charles Puyol, mantan pemain Barcelona yang nomor punggung 5, Bang. Mukanya kayak Barry Prima, gondrong, kalau udah dapat umpan menyerang ke depan dari asis dari Iniesta, langsung disundul gol, cakep, kepalanya ke kepeang. Hidup kita tuh 9 bulan di situ, hidup kita, Bang, kagak ada jendela, kagak ada pintu, erang-erang kagak ada. Ngerti erang-erang? Tuh, nggak ada. Ternyata nggak lama di situ kita 9 bulan keluar lagi kita, brol, dipindahin kemana? Ke Jumalang. Pindah kita kemari. Berapa lama di sini? Cuma Allah yang lebih tahu. Ada yang tinggal di dunia ini 1000 tahun, ada. Ada yang 950 tahun, ada. Ada yang cuma 20 tahun, ada. Ada yang cuma 2 hari. Ada yang tinggal di dunia ini 63. Baginda Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam jatah tinggal di dunia 63. Maka beliau sempat ngomong, apa kata beliau? Umur umatku rata-rata di atas 60, di bawah 70. Maka yang malam itu udah 62 tahun 11 bulan. Lalu nyontoh Nabi 63 doang tuh. Makan yang enak-enak, jangan pakai pantang-pantang, embat aja udah. Sebulan lagi, syukur-syukur dapat bonus. Tuh. Segitu jatah kita. Maka kita di alam arwah berjanji untuk melakukan ibadah, mengakui Allah Tuhan kami, buktikan di mana? Di alam dunia ini. Makanya umur, Bang, kan ngomongin umur kita nggak tahu. Engkong saya ngomong, tong lu jangan belagu. Jadi orang umur manusia mah kagak banyak. Kok nggak banyak, Kong? Iya, nih kita hidup di dunia umur kita cuma 7. Lah kok 7, Kong? Iya, kalau nggak Senin Selasa, kalau nggak Selasa Rebo. Asal napas keluar kagak masuk lagi juga habis udah, tong. Segitu doang udah. Tuh kata engkong saya. Iya, ternyata yang dekat dengan kita bukan anak, bukan bini, yang dekat banget sama kita kematian. Cuman sebabnya aja lain-lain, Bang. Ada yang ketiban pensil mati, ada po. Lah, 2 kontainer. Ya Allah. Ada teman saya lagi ceramah, panggung baru assalamualaikum, mati. Angin kencang, hujan gede, tiup angin, ketiban salon, mati. Untung salon taruh sono. Tuh. Kenapa? Sebabnya macam-macam. Maka kita sebelum datang kematian, orang yang cerdas menyiapkan dirinya apa? Amal kebaikan-kebaikan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka hari ini Nya Haja Royani udah dipanggil duluan. Kita lagi nungguin, pasti bakal nyusul. Ngomongin mati kita udah pada paham semua, Bang. Emang udah tahu bakalan mati, udah tahu bakalan mati. Cuman kita kan kagak tahu kapan dan di mana kita bakal mati. Itu yang kita nggak tahu. Maka kita sebelum datang kematian, matinya datang dadakan, siapin dari sekarang apa? Amal kebaikan-kebaikan kita. Orang mati bukan bawa amal. Kalau bawa amal mah enak, Bang. Yang cakep-cakep aja kita bawa, kita pilihin. Yang jelek kita tinggal. Tuh kalau bawa. Tapi kalau diikutin amal, yang jelek ngikut, yang bagus pun ngikut. Kesempatan Allah kasih saat lahir ke muka bumi ini, kita menangis. Ketika bayi tumbuh ke anak-anak, tumbuh ke remaja, tumbuh dewasa, menjadi akil balig, perintah yang telah dilakukan oleh Allah, perintah buat kita, laksanain ketika sudah mukallaf melaksanakan ibadah. Di situ dihitung semua amal kebajikan kita, dimulain di situ ngumpulin amal soleh. Yang namanya manusia, ada yang ngomong, "Ustadz, manusia kan tempat salah, tempatnya dosa, tempatnya salah, tempatnya lupa." Ada yang ngomong begitu. Kalau selalu lupa, itu namanya orang yang sengaja. Kalau lupa mulu, namanya enggak sengaja, emang sengajain dia. Artinya apa? Ini merupakan filter buat kita, nasihat buat kita. Kematian menjadi nasihat. Orang kalau udah disebut mati, kata yang hidup, padahal yang ngalamin pindah, Haja Royani kan pindah doang ini. Beliau semasa hidupnya, kita yang masih hidup disuruh sebutin kebaikannya. Makanya Al-Imam Abu Duraid bilang, "Innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a." Orang kalau udah nggak ada akan jadi cerita bagi orang yang masih ada. Maka bikin cerita yang bagus-bagus buat orang yang kau tinggalin. Sebab baik tidaknya cerita orang setelah kita nggak ada tergantung apa yang kita lakukan sekarang ini. Makanya kita lagi bikin cerita. Almarhumah udah jadi cerita, maka disuruh yang hidup nyeritain yang cakep-cakep. Jangan nyeritain kejelekannya. Kecuali ada orang kafir mati, omongin kejelekannya. Lah boleh, orang kafir. Mana buktinya Fir'aun? Kita omongin mulu. Ditulis di Quran kejelekannya supaya jangan ngikutin dia, sampai namanya aja orang ogah pakai. Saya belum pernah dengar kenalan, "Bang, nama lu siapa?" "Fir'aun." Nggak pernah. Jangankan kelakuannya, namanya aja orang ogah pakai. Kenapa? Karena kejelekannya. Kita ini lagi bikin cerita yang bagus-bagus, ngumpulin amal soleh, ngumpulin cerita yang cakep. Ntar kita mati diceritain yang cakep-cakep aja. Alhamdulillah, itu kita pengen, Bang, diceritain begitu. Bikin cerita jangan itu-itu mulu. Ceritanya jelek mulu, itu mulu. Kebaca banget asal datang nih orang. Kan ada teman kalau lagi udah, ya aja datang, ya aja datang, asal aja datang udah dah, ya. Kalau seru udah dah, pindahnya pindah-pindah kabur kita. Ada orang teman yang kita tunggu-tunggu kemana kita cari, kagak ada dia, tumben nih, ya Allah. Ada rasa kangen. Tapi kalau ada orang kita lagi anak-anak kumpul, kumpul kongkok rame-rame, yang kalau lagi asik-asik, dia nongol, ya nongol, rusak dah dia nih. Bener kan, Bang? Ada kita kepengen begitu. Pengen apa? Pengen cerita yang cakep, kebaca ceritanya. Jangan cerita yang jelek-jelek mulu. Kayak cerita sinetron Indosiar. Sinetron Indosiar kan ceritanya kebaca banget, Bang. Iya tuh, Jeritan Hati Sang Istri. Ada tuh judulnya kan, siang malam sore ada semua tuh. Laku banget itu film. Yang nonton emak-emak mulu. Ya orang dia mulu yang bener, yang laki masalah mulu orang laki. Ngaku aja, Po. Lah iya. Emang begitu. Pacaran, ketemu, kawin, bahagia, wow, naik karirnya. 2 bulan kemudian ada tulisannya begitu, langsung kaya, wow, di kantor jadi direktur, duitnya banyak. Ada ke sekretaris yang ngelamar cewek cakep, demen dia, godain dia, godain dia, godain, akhirnya aja demen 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 demen, pacaran, kawin, nikah, habis duitnya dirorodin, habis diporot semuanya, jatuh miskin, keluar rumah, jalan hujan gede geledek, wah, ada mobil lewat, tabrak, jeger, jatuh. Baru soundtracknya "Ku Menangis Membayangkan Betapa Kejamnya Dirimu Atas Diriku, Kau Duakan Cinta Ini." Habis udah tuh. Yang bener mah perempuan mulu, laki masalah mulu. Besok kita bikin ceritanya, Bang, Jeritan Hati Sang Suami. Puyeng buat kita kan tahu sendiri. Emang orang perempuan tahu kalau kita lagi puyeng? Kagak, kita nggak ngomong. Berangkat gelap, pulang gelap, ya, Bang. Iya, kerja kaya kagak, utang numpuk. Pulang yang penting bawa duit. Bini mah taunya ada duit, bener, Bang? Lah, saya hebat-hebatnya emak ada juga capeknya. Punya anak kecil tengah malam lagi melek aja anaknya. Loh, capean udah ngomong tuh, balu mana tuh balu ini, ya Allah, udah sengkleh banget ini, ya capek banget ya, aki-aki aja kemana tau. Oh, balu sini apa, bantuin gue ini, udah ngantuk buat bocah, bagaimana kek caranya biar tidur ini? Lu apa orang laki akal lu banyak, takut-takutin kek tuh. Orang laki akal banyak, keluar rumah ngempet pojokan jendela. Wung, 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 wung. Emaknya ngomong, "Tidur, Neng, ada anjing tuh di samping. Tidur ya, tidur ya, tidur ya, tidur." Tuh. Lah, bocah ketakutan tidur. Lah, padahal kan lakinya di anjing-anjing ini tuh. Gua lah. Sampai segitunya orang laki mah, Bang, pengorbanannya. Makanya, Po, jangan kita ngongsok mulu sama laki. Nih, Masya Allah tuh cerita kebaca semua. Kita pengen cerita yang baik. Orang yang ceritanya cakep-cakep, ayo mumpung masih sehat, manfaatin. Kita ngapain? Ngaji. Ada guru kita banyak di sini, Masya Allah. Tadi udah dibilang itu Bang Ustaz Haji Rofiudin, Ujung Malang memang kota santri, kampung santri. Apaan semua juga di situ dilalap semuanya. Ngaku di mana-mana keluaran At-Taqwa, udah Bang, Abang diterima. Apalagi kalau kita ngelancong, ya mana yang Ujung Malang lu? Udah dah masuk sini, masuk coba. Tuh, besok bawa motor Ninja, ganti lagi, besok lagi bawa motor NMAX. Tuh lo calon mantu gue, bocah pacaran enak kita lihat bawa motor cakep-cakep, ganti-ganti mulu, agak taunya Gojek. Ya Allah, tuh, kenapa udah terkenal di sini banyak guru-guru kita, Masya Allah, luar biasa. Ada guru Aang, majlis silaturahmi guru Aang malam Selasa tuh, itu jamaahnya sudah dua kali, Bang, ke situ banyak berbocah. Oh, bocah mana mulu itu? Saya nanya, "Lu bocah mana?" "Bocah jauh sono." "Oh, lu mana? Lu mana?" "Lah, Jumalang bocahnya mana?" Belum nongol katanya, entar kali begitu. Iya, makanya dukung yang muda-muda ya. Artinya apa? Ntar kan guru-guru kita tahu sekarang Al-Maghfurlah Kiai Nur Ali udah mewariskan ilmu begitu banyak, generasi begitu banyak, lulusan At-Taqwa begitu banyak. Buya Zayadi Muhajir begitu banyak santrinya, lulusannya jadi orang semua, dikaderisasi semuanya. Artinya apa? Ada kesempatan, ayo dukung guru Aang pengajiannya. Bang Haji Nung juga tuh punya yayasan apa tahu dia. Orang dia mah orang saya lihat mulu, iya, orang di statusnya apa aja di videoin. Benar guru Haji Nung mah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, hari ini saya sedang berada di ini, ada pembuah orang tapi aktif gitu. Lihat, ya Allah, ini orang agar capek-capeknya. Bang Haji Nung di mana aja ada saya lihat. Dua ilah ilallah, kayak Indomaret, di mana aja ada. Ya Allah, artinya apa? Ada kaderisasi, ayo silakan, kan begitu. Yang namanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Bang, beliau Rasul pandai menginventarisir potensi. Ini bahasa keren tuh, paham gak, Po? Ah, saya mengikutin aja tuh. Rasulullah berjuang, Bang, Masya Allah. Itu apa? Pandai menginventarisir potensi. Beliau punya sahabat yang terkenal ada 5. Ada siapa? Yang pertama ada Sayyidina Abu Bakar. Siapa beliau? Orang tua merangkap mertua, merangkap sahabat, tempat Rasulullah curhat dan tukar pikiran. Pengen maju anak-anak muda sini, jangan lepasin orang tua, minta nasihatnya. Kenapa? Orang tua punya asam garamnya, udah banyak makan asam garamnya, minta nasihat arahannya, kan cakep. Nyari orang tua yang bagaimana? Orang tua yang bijaksana kayak Abu Bakar. Jangan orang tua yang gede ambek. Iya, ada orang tua gede ambek, bisa nyalain doang. "Eh, anak muda, salah itu loh." "Yang bagaimana? Yang benar bagaimana, Kong?" "Ah, aku juga bingung." Nah, ini yang bijaksana, ngasih solusi. Tuh. Ada kudu pengen maju. Guru Aang pengen maju, kudu ada orang tua. Guru Haji Nung kudu ada penasehat. Jangan nyari penasehat. Penasehat bukan pernah sehat. Tuh. Yang kedua ada siapa? Ada siapa? Ada Umar bin Khattab. Jawara jenderal, berani berjuang buat Islam. Setan aja takut masih tidak Umar. Luar biasa. Di sini kudu ada Umarnya. Anak muda ngaji loh. Kalau dia gangguin, laporin sama gua. Gua bacok batang lehernya. Mesti begitu. Galak, tegas buat kebenaran. Yang ketiga ada Utsman bin Affan. Siapa ini? Bangsawan, hartawan, bisnismen. Duitnya banyak, hartanya banyak, buat perjuangan dakwah Rasulullah. Ini nyari Utsman rada susah di kampung kita. Donatur, Bang, bujrak lah. Kalau udah donatur, ayo tong ngaji semua. Lu bikin acara apa? Ngaji, maulid, pengajian, semuanya minuman, makanan, gue yang supply. Mantap begitu. Ini pelit banget jadi orang kaya najong, bener dah. Nyari Utsman yang rada susah. Kudu ada Utsmannya. Yang keempat ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Siapa beliau? Anak muda, sosok seorang pemuda yang gagah berani, yang ilmunya luar biasa, berani berjuang, masih muda. Kapan? Dibuktiin oleh Sayyidina Ali ketika hijrah dari Mekah ke Madinah. Rumah Rasulullah dikepung, dipagar betis sama Satpol PP, Satpol PP Quraisy. Luar biasa. Sebelum datang hijrah, perintah hijrah kan Rasulullah bilang, ada sahabat nanya, "Ya Rasul, kita di Mekah udah dimusuhin ini, udah kagak aman ini Mekah, ayo kita hijrah." "Ntar dulu," kata Nabi, "perintah hijrah belum datang." Setelah datang perintah hijrah, ngomong tuh Rasulullah, "Wahai sahabatku semuanya, perintah hijrah telah datang. Oleh karena itu kalian berangkatlah lebih dulu ke Madinah." Rasulullah kapan berangkatnya? "Saya belakangan." "Kok belakangan, Rasul? Bareng aja rame-rame." Apa kata Rasulullah? "Kalau saya bareng rame-rame, kita bakal nggak aman." Kenapa? Karena kita dikejar terus. Karena target utama saya yang akan dibunuh. Target utama saya oleh mereka orang kafir Quraisy. Kalian berangkat lebih dulu. Mekah udah nggak aman. Biarkan saya di Mekah menghadang bahaya. Ini sosok pemimpin yang mantap. Ini kagak demi rakyat, buat rakyat, untuk rakyat. Pret. Habis duit bansos diembat sama dia semua. Sial, dangkalan banget. Kita disuruh 3M, dia 17M. Nggak kena nyandak, apalagi dipanjangin, panjangin lagi, panjangin. Sekarang udah kagak ada, Bang, corona, jangan pakai takut-takut udah. Bikin acara udah. Kemarin sudah ngobrol lama tuh, Bapak Gubernur DKI Jakarta, Pak Anies sudah ngomong, apa? DKI udah zona hijau dan udah dapat apa namanya 80% vaksinasi. Jadi boleh buka pengajian. Tanggal 22 kemarin, Kuitang, Majelis Taklim udah dibuka, Habib Ali udah dibuka. Semua pengajian, bikin tabligh akbar Ustaz Tilai, semua bikin, kata beliau gitu. Apa? Udah zona hijau, jangan pakai ditakut-takutin lagi. Emang dia nakut-nakutin. PPKM diperpanjang. 7 hari, besok 7 hari lagi 14 hari, 7 hari lagi dapat 40 hari, 100 hari, nah, lama-lama haul dah. Nih, lihat Sayyidina Ali luar biasa. Mau hijrah malam itu, rumah Rasulullah dikepung. Di rumah Rasulullah tiga orang, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, ada Rasulullah. Apa kata Rasulullah? "Ali, gantikan tempat tidurku, tidur di kamarku." Kenapa? Karena yang diincar oleh mereka kamarku. Target utama aku yang akan dibunuh. Untung Sayyidina Ali anak muda yang soleh, jawabannya mantep. "Siap ya Rasul, demi Allah, demi Rasulullah, saya rela buat mati." Anak muda soleh jawabannya mantep. Coba anak muda pinter, wah, kagak begitu jawabannya, Bang. "Li, gue mau berangkat nih ya, hijrah sama Abu Bakar ke Madinah. Lu tidur di kamar gue, Li. Jagain nih sini kamar ya. Kan ntar yang mau dibunuh lu, Li." Anak muda pinter nyautin, "Jangan saya ya Rasul." Wah, Abu Bakar yang tuaan tuh. Beda. Artinya apa? Kudu ada itu berjuang. Yang kelima siapa? Ada Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid. Siapa beliau? Sosok seorang perempuan yang luar biasa. Hartanya, jiwanya, raganya habis dikorbankan untuk perjuangan Rasulullah. Kita berjuang kudu ada perempuannya, kudu ada Khadijahnya. Ini yang penting ya, bukan sekedar Khadijah, tapi beliau ada Aisyah. Makanya dari itu kalau Khadijah udah punya, tinggal nyari Aisyahnya. Ya, yang Jinung ya. Ya, nyari Aisyahnya. Kalau beliau mah PPKM, Jinung PPKM pengen poligami kurang modal. Iya. Canda, Ji. Ya Allah, luar biasa. Maka kita nih, Bang, lagi bikin apa? Bikin cerita. Orang yang suka berbuat amal soleh, berbuat kebajikan, Bang, Masya Allah, luar biasa. Udah ketahuan. Makanya orang yang suka berbuat baik, berbuat amal soleh, udah jangan lama-lama, karena Allah sayang, begitu sayang, dicabut. Pulang duluan, pulang. Pulang duluan. Pulang. Pulang duluan. Tuh. Yang suka berbuat amal soleh, berbuat kebajikan, Izrail lu pegang, Bang. Malaikat maut udah pegang catatan, laporan kepada Allah, "Ya Rob, mohon maaf, orang ini suka berbuat amal soleh. Izin ya Rob, saya nggak bisa sembarangan menyabut nyawa orang yang suka berbuat amal soleh. Saya mohon izin dan arahanmu." Apa kata Allah? "Kau cabut nyawa orang itu, coba dimulai dari tangan." Dicabut dari tangan ternyata berat. Dilihat tangannya, Bang, sehatnya nih orang, sering sedekah, tangannya pemurah, tangannya nggak pelit, nggak medit, koret buntut gasiran, pantat kuning bol nontot nggak ada. Orang kalau udah pantat kuning bol nontot udah parah, parah. Nyeduh kopi ampasnya dijemur lagi tuh. Orang kalau udah pelit parah, Bang. Begitu modelnya. Jangankan buat orang lain, buat diri sendiri pelit. Punya duit 10 ribu, perut lapar, mikir-mikir, gue beli nasi goreng, habis nih, jangan, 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 habis nih ceban duit ini kalau gue beli nasi goreng, bener dah, jangan, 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 Bang, jangan dibeliin. Bener duitnya utuh ceban, tidur ucus pada ngambang. Tuh orang kalau udah pelit. Makanya orang tua dulu kan ngajarin begitu, Bang, lu jangan pelit tong, kalau ada bagi, jangan serakah. Dulu kita diajarin begitu, Bang, emang masih kecil. Emang keluarga banyak, anak banyak semuanya. Kita lagi makan enak-enak, ditepak sama emak, tinggalin adek lu. Jangan serakah buat makan. Emang zaman makan susah. Anak 13 nyak di rumah. Ya Allah, Bang, mandi rame-rame. Satu anduk 6, 6 orang dikelilingin. Ya Allah. Emang zaman itu zaman peceklik, emang zaman merekat, masak susah, zaman susah ya, Bang. Gila. Nasi sekepel ditaruh di piring, itu di piring diliatin aja. Emak kita bagaimana caranya biar banyak ini ya, biar babar. Bu, akalnya emak kita. Dia petik daun mengkudu. Mengkudu 3 bakul dia iris. Bu, ilah ilallah, ditutup, diuruk tuh, Bang, digoreng jadi satu. Lu aka uruk itu nasi sama mengkudu. Makan berebut rame-rame. Lah, hidup sampai sekarang. Tuh orang tua dulu kreatif bener, Masya Allah. Makanya luar biasa dah. Sampai segitunya, emak. Jangan serakah. Apa mas serakah mulu? Bang, jangan pelit, bagi-bagi. Makanya sembahyang Jumat suruh ngantongin duit tuh di baju koko. Itu orang tua. Ingat kita masih kecil, tong nih duit sembahyang Jumat, kantongin di baju koko. Ntar kalau ada kotak masukin. Tuh diajarin dulu masih kecil begitu kita, Bang. Sekarang gak, kita jarang ngajarin anak kita begitu. Emang babanya begitu. Hidup buat yang Jumat udang-udang kayak ban Vespa, sorban, nyengser, bu, Allah Allah, tasbih kayak biji pinang, cari krosok, krosok. Wirid mantap buat subhanallah, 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 kotak masih jauh, subhanallah, subhanallah, kotak udah dekat, astagfirullah, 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 kotak udah jauh, alhamdulillah, alhamdulillah. PA tuh dia. Dal duitnya banyak banget itu. Ada cepean, gocapan 20, ceban, goceng, ada yang 2000, ada yang 1000, duit di kantong recet banget semuanya ngomong. Kata yang cepek, gue nih yang merah, dicomot gue pasti ini masukin ke kotak. Yang gocap nyeletuk, kegedean lu, woy. Lu mah lain, gua nih yang biru yang diambil, yang gocap pasti gua. Yang 20 ribu ngomong, lu kegedean masih, lu buat beli paketan, gua 20 ribu pasti gua dikasih. Yang ceban nyaut, lu kegedean 20, lu mau beli beras 2 liter, gua nih yang ceban. Yang goceng krem, yang krem tuh ngomong gua. Lu pada ngomong apa sih? Yang 2000 yang abu-abu, pada ribut mulu lu, pasti gua yang diambil. Yang 1000 kagak ngomong, Bang, diem aja. Tuh ribuan ngempet pojokan kantong. Ya Allah, pas mendusin tuh ribuan dicolek. Nah, bocah ribut banget nih pada lu. Oh, tetep aja ntar gue yang dicomot tuh, kata yang 1000. Ngagul dia pasti comot apa gue kata. Gua yang diambil, ribuan tuh kumal buat, Bang, dekil banget deh, lempengin bengkok lagi, diurusin mencong lagi. Mau masukin kotak, doanya banyak banget, ya Allah panjangin umur, ya Allah berikan berkahan, ya Allah. Masuk surga ya Allah, 1000 kata kumul dekil surga lagi lu, kata malaikat, ya Allah pelit, medit, gak kuat Izrail nyabut dari tangan orang yang suka berbuat amal soleh. Dari tangan gak sanggup ya Rob, dari mata coba dicabut dari mata berat, Bang. Izrail gak sanggup, nggak kuat ya Rob, saya nggak kuat. Nggak kuat. Periksa matanya, diperiksa masih segernya nih orang, matanya sering nangis di keheningan malam, sering munajat SLJJ tengah malam, sambungan langsung jarak jauh, ngobrol tengah malam, orang pada tidur dia mak curhat sama Allah, rajin angkat tangan. Kalau rajin angkat tangan, Allah turun tangan. Tuh perhitungannya, Masya Allah, matanya nangis di keheningan malam, ngobrol tengah malam enak, bebas roaming, dapat free talk, mau dapat berapa giga paketan di situ ada semuanya, luar biasa. Matanya sering lihat kitab waktu ngaji, padahal nggak bisa baca kitab. Orang ngikutin orang teman-temannya aja pada bawa kitab, gurunya bawa kitab, temennya bawa kitab, dia ngikut. Gurunya kebet, dia kebet, diliatin tuh kitab. Temen nyolek, halaman berapa sih, Mang? Oh, gue lagi liatin aja nih. Dia liatin doang tuh kitab. Matanya nggak kuat, dicabut nyawanya dari mata. Ya Rob, dari mata nggak sanggup, cabut dari mulut. Dari mulut berat juga. Mulutnya sering zikir, sering keluar kalimat thayyibah, sering baca sholawat. Ya Allah enak, lidahnya licin berbuat amal kebaikan. Nggak kuat ya Rob saya. Udah ya, saya kagak cabut, saya tunda aja. Jangan, tanggung dari kaki. Diembat dari kaki, ditarik sama Izrail, berat juga. Ya Allah, kakinya dilihat sering datang ke majelis taklim, kumpul di pengajian, duduk bareng sama ulama. Makanya 40 hari sebelum kita mati, Izrail udah ngetes lewat kaki kita tuh. Yang rematiknya sering angot, encoknya sering kumat, asam uratnya sering kambuh, Izrail lagi ngetes. Tarik ma Izrail, dilepas lagi, ditarik, diulur lagi. Ini yang kesemutan juga udah banyak kayaknya nih. Bye-bye, Bang, itu lagi ngetes. Ya Allah, nggak kuat, nggak bisa ya Rob semuanya. Kalau nggak bisa ke surga aja, kata Allah, di pintu surga ada kalimat la ilaha illallah, bawa, tempelin depan orang yang lagi sekarat tuh. Bawa kalimat la ilaha illallah, dibawa sama malaikat Izrail. Orang yang lagi sekaratul maut dibawain, ditempelin depan mata, Bang. Masya Allah, senyum. Kalian baca la ilaha illallah, meninggal dalam keadaan husnul khotimah, matanya merem, mulutnya senyum, enak meninggalnya. Diumumin pagi-pagi sama marbot di musola, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, berita duka cita, innalillah wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia Bapak Udin bin Odon." Kaget orang, ya Allah, orang baik meninggal. Haji Nung kaget, Ustaz Aang kaget semua. Bang Udin mati, ya Allah, ayo buru-buru. Ditutupin kain putih yang jarang-jarang, almarhum Bang Udin ditutupin mujur ngalor pakai kain, ya Allah, kain yang putih. Haji Nung takziah kaget, nyamper aja Ustaz Aang, nyamper Guru Munzir. Guru Munzir nyok bareng, nyok bareng bareng. Dibuka sama Guru Munzir, ya Allah, enak meninggalnya, senyum. Pulang Guru Munzir, pulang di jalanan ngomong sama Haji Nung, "Jinung, si Udin kayak kagak mati ya. Jinung, si Udin kayak kagak mati, enak matinya." "Iya, Bang Haji, ya Allah, kita pengen mati begitu." "Itu ngapa ngomong pelan banget, Bang Haji?" "Emang belum makan, lapar." Yang takziah datang semua, Guru Aang rombongan dikawal pakai motor. Tahlil, minggir, minggir, minggir. Wah, pasukan MS lewat, bu. Depan-depan, mantep bener dah. Bu, pas keluar, wah, Guru Aang. Kirain pasien COVID. Orang pakai ambulan. Kirain ambulan, bocah ngiung ngiung ngiung. Ya Allah, takziah tahlil banyak rombongannya semuanya, girang keluarga didatang. Kenapa? Yang meninggal orang baik. Tapi sebaliknya, yang gak pernah ibadah, gak pernah berbuat amal soleh, dikasih nikmat kesempatan oleh Allah panjang umur, Bang. Umurnya panjang banget, sampai panjang banget umurnya, dia kalah yang lain temennya. Orang udah pernah mati, dia doang belum. Umurnya panjang tapi nggak pernah berbuat amal soleh. Rumah dekat masjid kagak pernah nginjak masjid, rumah dekat musola kagak pernah nginjak musola, ama pengajian rada gedeg, ama ustadz rada benci, saban malam kerjanya nyekek botol mulu. Itu botol, Bang, kenapa lehernya kecil? Karena dicekekin mulu sama dia, tiap malam dicekekin. Nggak pernah berbuat amal soleh, duit banyak pelit, medit, sama anak yatim kejemnya 17 setan. Izrail diperintahin cabut nyawa itu orang, ya Rob. Dari mana? Dari mana? Ya Rob, dari mana saya cabut? Udah, kata Allah, jadiin satu semua, mata, tangan, kaki, mulut dijadiin satu. Berubah saking sewotnya Izrail. Itu orang tarik, Bang, berubah. Allah, lagi duduk di pos angsip berempat-empatan sama temennya, krek krek krek. Matanya melotot, tangannya bercengkrong, mulutnya mangap, lidahnya keluar, mati dalam keadaan su'ul khotimah. Na'udzubillah min dzalik. Haji Nung kaget, lagi takziah disingkap, ya Allah, uka-uka ini serem meninggalnya. Haji Nung nggak mau tahlil, "Ah, emang apa, Haji Munjir? Gua takut dimediin pulang tuh, serem mati." Anak yang paling tua ngomong lempengan pala bapaknya ini, ngomong pala, ngomong, "Maafin Baba." Anak kepala kumpul semua ngeliwang, "Maafin Baba ya." Anaknya nangis, Bang, nangis. Kenapa? Ingat kejelekan orang tuanya yang gak pernah ibadah, nangis. Amil dicari, "Amil mana sih, Mang? Mang Amil, panggilin apa, Mang? Buruan, Mang Amil, mandiin apa, Mil? Buruan, Mil." Emang gak bisa ngaji, nggak bisa ngapa-ngapain. Makanya siapin anak biar bisa ngaji, Bang, dikit. Anak banyak itu jangan semuanya pinter, sisain satu bego. Yang di mana-mana pinter semua, ke luar negeri, ke Amerika, ke Jepang. Disisain di rumah, atuh yang bego. Bego tapi bener. Daripada pinter kagak bener, mendingan bego bener. Dibeliin motor Ninja kagak mau, diajak ke mall kagak mau, jalan-jalan kagak mau. Maunya apa? Mau nemenin emak aja di rumah sini. Kalau disuruh-suruh emak ke warung saya mau. Tuh si bego tapi bener. Emaknya sakit dia borehin balsem. Depan belakang, belakang borehin semua. Emaknya sampai kepanasan. Emaknya sampai teriak, "Panas, Neng, panas, Neng, panas." Emak panasan, diambilin payung. Lu bego. Emak kepanasan, emak dipanggilin payung, diambilin payung sama dia. Tuh. Tapi yang di mana-mana kagak pulang karena nggak mengerti ilmu agama, yang di luar negeri, dia di rumah luar biasa. Warisan buat dia semua, bisa ngaji. Alhamdulillah. Ngaji, panggilin Amil apa buruan, kata anak, "Mandiin Mil, buruan Mil, mandiin Mil." Dimandiin sama Amil tuh jenazah, mayat dimandiin dari atas kepala sampai kaki, digosokin badannya, digebegin pakai sabun, diteken perutnya, Bang, biar sisa mencretnya keluar. Lagi ditekan perut, ada yang nanya, "Ya bena Adam, aina badanukal qawim, mana badanmu yang dulunya kuat?" Kagak bisa ngomong apa, berkutik-kutik apa-apa lu, nggak bisa bergerak lu, hebat banget lu, nggak bakalan lu, udah begini nggak bergerak, mati. Mulut kita dikorek, dibersihin sama Amil. Ada yang nanya dari atas lagi, "Ya bena Adam, aina lisanukal fasih, mana lidahmu yang dulunya fasih?" Karang lu nggak bisa ngomong apa-apa. Rapi kita dimandiin bersih, mata ditutup kapas, hidung dimasukin kapas, muka dipakein bedak, pala dibikin pocong-pocongan, kaki dibikin pocong-pocongan, dibungkus pakai kain putih, dibungkus lagi pakai tikar, dimasukin kendaraan yang paling angker, namanya kurung batang. Siapa masuk pasti mati. Belum pernah gagal tuh, Bang. RT masuk kurung batang, mati teh. RW mati we. Ustaz bagaimana? Mati tadi. Semua masuk kurung batang, kendaraan terangker sedunia, supirnya banyak, penumpang cuma satu, digotong bismillah wa ala millati rasulillah. Mau kemana, Bang? Pindah. Lalu udah pindah aja, kontrak habis. Yang nganter ke kubur tiga, ahluhu wa maluhu wa amaluh, keluarga, harta, amal. Antar kita dua balik pulang, enggak nemenin keluarga, enggak nemenin kita. Bini yang katanya sayang buat sama kita, enggak ada, Bang. Waktu pacaran kita berjanji di bawah pohon sengon, bini kita ngomong di bawah pohon sengon, "Apa artinya hidup ini tanpa dirimu, Beb? Kita sehidup semati, Beb." Bullshit, enggak bisa nemenin. Bini kita enggak nemenin, enggak bakalan. Laki apalagi po, ya sedihnya laki kita paling 7 hari, ya Allah, siapa sebulan udah bisa nyanyi laki kita, enggak nemenin. Lagunya lagu duda, barulah 1 bulan, nggak bisa. Laki tuh, anak saya banyak, Ustaz, pasti ngikut nemenin dia, sayang buat anak saya sama saya kan. Anak lagi, Bang, 40 hari doang udah sedihnya. Ingat sampai situ doang, berapa 40 hari udah nyari kamar. Nyak, kemarin bapak dia taruh di mana ini ya? Lemari ini girik dah nih, ya Allah. Girik dia cari udah sertifikat di sini nih tuh. Anak. Teman Ustaz bagaimana? Teman saya banyak. Wow, saya punya teman CS kental. Mana aja berdua mulu, saya punya rokok sebatang karang potes sebelah sama dia. Nyalok bareng mulu kemana-mana, pokoknya dia mah sayang banget sama saya itu teman, kemana aja berdua-duaan mulu ke. Pokoknya saya udah CS kental dah. Pas kita mati temen yang model begitu, Bang, nggak ngikut, nggak. Lagi diuruk kuburan kita, diinjak dia dari atas. Biar padat loh, jangan balik-balik lagi. Kuburan kita diiles-iles sama temen. Harta yang mewah nggak bakal kita bawa. Mobil mewah parkir di pelataran kubur doang. Harta yang mewah, motor yang mewah nggak ada yang kita bawa. Jangankan mobil mewah, pulang nguburin tiker ketinggalan. Tiker ambil ono ketinggalan, ambil tiker, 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 sampai tiker kagak ditinggalin juga. Berapa duit harganya tiker yang ngikut ke dalam kubur amal kita. Kalau amal baik, orang baik, insya Allah disambut dengan yang baik-baik. Siapa yang baik? Munkar nakir jadi baik. Enak orang baik mak munkar nakir dalam kubur nyambut. Ya Allah, ngajak kongko munkar nakir sama orang yang baik mak enggak serem mukanya. Lu nyampe Ji. Tuh, sehat alhamdulillah. Malaikat, roman-romannya orang ujung lu. Iya, ini oh, masih mana ujung Malang? PPKM masih berlaku? Enggak ada yang pakai masker udah di sono. Oh, enggak pakai masker. Iya. PPKM bagaimana? Enggak ada PPKM, hajar terus. Oh, iya Ji, lu mau ngopi? Tuh ditawarin kita. Ngopi Ji, ngopi ya. Tuh. Sediain Munkar Nakir baik, Bang. Pas nanya begitu langsung dah, "Ji, gue mau nanya sama lu ini ya, lu jawab ya." Tuh kata Munkar, "Marabbuka, siapa Tuhan kamu?" Kita jawab, "Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabiyyi wal Islamu dini wal Ka'batu qiblati wal mu'minuna ikhwani wal Qur'anu imami." Lah, lu gapa amat ya dari gua akan nanya lagi dah. Merat, Bang, udah Munkar Nakir. Kata Munkar, kata Nakir, "Kar, merat nyok, nyok lu OTW." Ya udah, kita OTW berangkat pergi. Datang puan tinggi putih, bu lo, Bang, udah kagak nemu, udah nggak kebayang tumpuan, tangannya bengkok batang waru, betisnya bunting padi, matanya kubil bagong, dia banget, lehernya leher soang, wow, bisa nyium muter cius, cakep banget, enak, matanya bijinya aja gede kagak, kecil kagak, bibirnya kayak ada lima di belah empat. Kalau lima di belah dua kegedean, kalau kegedean doer, masa bidadari doer? Ada. Nanya kita, "Man anta?" Ditanya tuh. Kita nanya tuh, orang cakep banget, "Man anta lam ara fid dunya ajmal minka." Siapa Anda sehingga pernah lihat orang secakep Anda? Orang itu menjawab, "Ana amaluka soleh." Akulah amalmu yang soleh yang nemenin kamu dalam kubur. Alhamdulillah. Sebaliknya yang nggak pernah ibadah, nggak pernah berbuat amal soleh, Munkar Nakir udah paling getap. Mati jam 7, jam subuh udah nungguin di kuburan Munkar Nakir. Wah, kapan sih buruan bocah dimasukin? Wah, pasti masukin dalam kubur. Nah, nyampe juga lu. Emang gue lagi tungguin lu. Nah, gimana nih, Kar, urusan? Udah, Kir, lu duluan. Coba nanya, Nakir nanya, "Marabbuka?" Enggak nyaut. Bagaimana, Kir? Kagak nyaut, Kar. Udah kali ini orang. Ini dia gue tungguin. Ya udah, gantian-gantian. Lu nanya, "Marabbuka?" Kagak nyaut. Gini aja dah, Kir. Ini orang agak nyaut-nyaut, kita tanya, lu ambil pentungan. Bagi tugas dah. Oke lah kalau begitu. 86. Berangkat Nakir ngambil pentungan, OTW. Naik Grab. Berangkat. Kagak nyaut, hajar, Kir. Sikat, Kar. Marabbuka? Kagak nyaut, gede, gede, buer langsung, Bang. Sendi-sendinya mental, kulit mental, tulangnya mental, sendi-sendi mental, kulang. Tulangnya mental. Lu ngapa, bocah? Tulang mental. Kulit copot, hancur semua. Baru teriak dia merasa menyesal, Bang. Itu orang teriak yang digedekin Munkar Nakir, apa teriakannya? "Robbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas solihin." Ya Allah, ya Rabb, balikin apa di dunia saya, balikin sedunia, balikin saya ke dunia bentar aja, bentar, saya mau ngaji, saya mau sembahyang, saya mau ibadah. Malaikat ngomong, "Maren kemana aja lu? Budek lu dibilangin lu, budek lu dibilangin lu, budek lu ngaji nggak pernah ngaji, ustad lu omong-omongin, ustad lu kata-katain, ustad lu gosipin, Habib lu penjarain." Nah, ini dia nih, ini dia emang gue kenalin ngapa, ini dia yang kemarin nurunin baleho, dia nurunin baleho, Takut sama baleho, iya dia. Ini juga gue kenalin, dia yang makan duit bansos. Nah, gede gede, Kar, siap, Kir, aja boleh karkir karkir orang temennya. Na'udzubillah min. Ada nikmat kubur, ada azab kubur. Ngeri, Bang. Makanya kita disuruh banyak-banyak bertobat. Kita punya salah, banyak punya dosa, disuruh banyak-banyak istighfar, bertobat. Artinya apa? Sesuai doa-doa yang kita baca. Apa yang kita baca? Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Maka malam ini Hajah Royani, anak cucu mantunya luar biasa, doain, ngundang guru, teman banyak semuanya yang hadir kesempatan malam ini. Ini merupakan kegembiraan almarhumah. Datang begitu banyak orang, anaknya kompak semuanya. Dari mulai 7 hari udah rapat itu. Kita 40 hari bagaimana ini ntar? Iya udah, ntar urusan 40 hari dah. Ntar kalau udah 2 minggu udah kita rapat ya, ke musyawarah keluarga semua. Karena anak cucunya ilmunya ada, dia musyawarah mau bikin 40 hari. Siapa yang kita undang? Udah guru kita bilangin, nah, kapan? Udah itu jangan lama-lama. Nah, tanggal 3, 12, 14 aja dah, tanggal 14. Oh iya dah, 14 apa? September. Oh, siapa yang kita undang? Mereka 7 hari Tilek kagak bisa. Ya, kata bini, kalau kata abang, ya udah. Tilek lagi, suruh gitu. Kali bisa dia. Lu datang ke sono, datang ke sono. Saya udah tiga kali, Mang, ke sono nggak ketemu-temu orang ah gitu. Tapi udah agendain, udah ditulis. Ya udah, ntar juga jadi datang. Ya, emang yang lu undang tilek, ya udah siapin dah. Dia kira-kira berapa ya? Tuh, kalau kata adenya, udah urusan setilek gua kasih goceng aja cukup dia mah. Biar apa, Bang, orang lagi musyawarah ya. Abangnya aja lagi tawain. Ini lagi musyawarah ceritanya keluarga, musyawarah. Aduh, ya udah, lah anak yang ketiga, keempat mantu ngomong ya emang gua kagak kerja ini lagi begini kena PHK. Biarin dah gua bantu-bantuin gelarin tiker aja. Tuh, apa pahalanya ada? Nggak ada, Bang, ruginya kita ngurusin orang tua. Makanya orang tua, Bang, kumpulin harta kita sebanyak-banyaknya buat nebus jasa kedua orang tua kita. Kagak bakalan ketebus. Kenapa? Orang tua beda sama kita. Makanya orang tua kan apa-apa buat anak mulu, Bang. Dikit-dikit buat anak, dikit-dikit buat anak, jual tanah buat anak, bikin rumah buat anak. Bener, Bang? Apa? Mana ada anak buat orang tua? Jarang. Ninggalin matinya aja orang tua, ninggalin tanah, ninggalin sawah, ninggalin banda. Kita yang ditinggal-tinggalin kan jual-jualin doang. Bener kan? Kebanyakan begitu. Jangankan kita nambahin banda orang tua, jagain aja kagak bisa. Lihat orang tua kita, anak banyak, matinya ninggalin tanah sawah, bandanya banyak, buat anak cucu mantunya disiapin. Makanya orang tua sayang buat sama anak. Sebagai tanda bakti kita sama orang tua, kan kita udah diseru mulu kita. Kapan? Waktu yang tepat momentum kita. Selain sehari kita minta maaf mama yang masih hidup orang tua kita, suruh ziarah, datang kita ke kuburnya. Apalagi momentum Lebaran luar biasa, Bang. Suasana Lebaran tuh kalau malam takbiran udah suruh aja bini kita, "Neng, bawain makanan sono no." Nya apaan kek? Mau lu masak apa nih? Ada tupat ini, Bang, bikin tupat doang mau opor. Lu belum anterin sono. Tuh, berangkat bininya. Anter, "Assalamualaikum." Assalamualaikumnya. Nya nggak takbiran. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, lu tuh iya. Nih, nya nih Lebaran nggak bikin apa-apa, mentupat tuangnya ini sama opor ayam. Eh, emang lu pakai bagi gua? Emang lu udah tinggalin anak lu? Tuh. Orang tua masih mikirin cucu, mikirin anak kita, Bang. Lu pakai bikin opor ayam, emang lu punya ayam? Aunya laki siapa? Laki saya tuh ayam siapa tuh dia potong. Ya Allah, masih mikirin cucu. Makanya anak orang tua nih kalau udah punya anak, punya cucu, sayangan cucu mana lebih sayang mana dia sama cucunya mana? Buktinya itu film Sidul si Mandra, kesian banget Mandra yang disayang atur mulu sama Sidul. Sidul beli motor, atur nih budan salon. Mandra 50.000 duit buat beli celana kagak dibagi-bagi, "Biarin adik gue makan nih, adik gue makan." Ngamuk udah Mandra. Orang banyak begini kalau ada yang nyenangin, nyakitin semua. Kan Mandra begitu. Sian banget si Mandra. Kenapa? Sayangan cucu. Lebaran pertama yang kita datangin siapa sebagai anak? Orang tua, Bang. Bayangin 7:30 kelar, 7:30 kelar, berangkat, ajak eneng, dandanin anak lu, pakein baju baru semua. Kita Lebaran rumahnya, berangkat, "Assalamualaikum, ya, assalamualaikum, Mbak." Kaki di dapur berdua sama nenek, "Assalamualaikum, ya, Mbak, ya, kaki kemana ini ya?" "Assalamualaikum, salam." Eh, lu dong, iya nya. Saya datang Lebaran kemarinnya, maafin ya, maafin ya, ya, maafin ya. Lah, Lebaran pertama air mata cetek banget, Bang. Maafin ya, ngomong sambil nangis kagak jelas ngomong. Maafin ya, nangis, Bang, saking salahnya sama orang tua. Nangis dari 7:30 sampai 10:30. Kelamaan nangis ya lapar. Lapar bangetnya ininya saya. Emang belum makan yang lu? Iya, makan makan. Malam kan emang bini lu yang bawain no, tupat sama opor. Eh, dia tuh makan makan tuh. Nah, anak sial dangkalan. Dia yang bawain, dia yang makan. Ya Allah. Kita nyari ridho orang tua. Nggak ada yang, jangan kecil hati, Bu, buat emak, buat bapak kita. Nggak ada ruginya. Saya ingat waktu ngaji sama guru almarhum Maghfurlah, guru kita bersama Abuya Kiai Haji Nurul Anwar LC. Pengajian di Masjid Nurul Anwar kampung saya tuh, beliau bulanan setiap malam Rebo. Waktu itu memberikan, menyampaikan tentang bakti seorang anak kepada orang tua. Apa kata beliau? Ingat banget beliau bilang, Berbakti kepada orang tua yang masih hidup hukumnya wajib. Dan lebih wajib lagi berbakti kepada orang tua yang sudah meninggal dunia. Artinya apa? Ketika orang tua sudah meninggal dunia, kita kadang sering lupa. Lupa doain, lupa ngirimin Fatihah, lupa ngirimin doa. Maka dari itu, batuk dulu. Kita sebagai anak, mudah-mudahan, Bang, dengan kita niatin, jangan harap anak kita mau doain kita ketika kita meninggal dunia. Kalau sekarang aja kita udah ogah doain orang tua kita. Kita kepengen anak-anak kita meninggal dunia dapat pensiunan pahala dari anak-anak kita. Yaitu apa? Amal soleh, amal kebaikan, anak yang soleh, anak yang soleha. Insya Allah kita meninggal dunia selalu didoakan oleh mereka. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dalam rangka akikah, mudah-mudahan ini juga akikahnya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Putri beliau, cucu dari Bang Ustadz Haji Rofiuddin yang namanya Ananda Zalfah ya, bener ya? Apa sih? Ah, iya gitu dah. Mudah-mudahan iringan doa kita, beliau luar biasa yang punya cucu udah 6 ya, Bang Haji, udah 6, 6 udah, alhamdulillah tua udah mulai ya. Ya, Masya Allah, Masya Allah, anak yang diakekah sehat, kelak jadi anak yang solehah, menjadi qurratu a'yun buat kedua orang tua, jadi anak yang berguna bagi agama, nusa dan bangsa, dan insya Allah menjadi anak yang khairun nas anfa'uhum linnas. Amin ya rabbal alamin. Dah, udah segini karena emang udah dibatasin waktu, nggak boleh lama-lama. Dah, ini lapar lagi yang ongkoh belum makan dah, maafin guru ya. Ini mah bukan ceramah, Bang, ini ya kita kongko aja. Masih banyak guru-guru kita ilmunya yang lebih banyak, kita mah cuman bisa ngomong doang ya. Dah, yang namanya juga ya gabus damen ini aja, doain. Dah, ini aja, yuk kita baca Fatihah. Mudah-mudahan kita hadiahkan khusus Fatihah ini untuk almarhumah Nya Haja Royani binti Kong Haji Abdam. Mudah-mudahan beliau diampuni dosa-dosanya, Allah terima amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Kita doakan guru-guru kita, orang-orang tua kita pula yang sudah meninggal dunia, saudara, keluarga, senantiasa beliau ditempatkan di raudhah min riyadil jinan. Guru kita yang masih pada hidup, Allah berikan sehat walafiat, panjang umur, ilmunya manfaat buat kita, diberikan kekuatan, kesabaran. Insya Allah anak-anak kita yang sedang belajar, Allah berikan kepahaman, Allah kasih ilmu yang manfaat, kelak jadi anak-anak yang solihin dan solihat. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul summa ila ruh sunan almarhumah Nya Hajah Royani binti Kong Haji Abdan wa usuliha wa furu'iha syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi lana wali walidaina, amin. Ini aja yang dapat saya sampaikan. Maaf banyak kurang, banyak kesalahan ngomong yang kurang sopan dari saya. Mohon maaf, maksud hati memeluk gunung, apa daya gunungnya meletus. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, boleh numpang mandi lagi. Jadi saya cukup sekian, mohon maaf. Anak pitik dimakan tikus, ambil plastik tolong dibungkus ya kalau ada, ya kalau ada, ya kalau kagak bagaimana ke, usahain juga. Itu aja barangkali. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.